Mga pulong, mga katawa, nga sugad hinuwat. Hakada adlaw, ginuuyam, ginkukuri, kay haira, sayop an iya pagkatawo. Sumalahan pag-aram han UNDP ngan ILO, 30% han LGBTQIA+ sa Pilipinas ang nakatilaw direkta nga diskriminasyon, ha eskwelahan, ha trabaho, ngan ha karsada, mga panlantaw nga diri patas, mga pulo nga sugad hinlatigo. Ha syudad nga padayon nagbabago, damo ang mga tingog nga diri lagi hapon nababatian. Usahin ni an istorya han mga partihan komunidad het LGBTQIA+, mga tawo nga may kaisog, may paglaom ngan may pakigbisog hakada adlaw. I'm Uwek, kaya matawag akon, pero my real name is Ruel Tarnito Malpisto, and I work at the local government unit of Palo, a proud advocate of LGBTQ plus IA rights. Sugad han iba, nagtikang an iya adlaw ha mga simple nga butang, pero ang kada tikang puno hin kahulugan. When did you first realize or start to understand about your identity? I think I fully understand my identity when I was still a child, kay dito bagat I know in myself nga diri ako an typical male. Like may daha akon mga butang nga akon mga gawi nga iba tinuod nga lalaki ba. So dito pala na-realize ko nga diri talaga ako lalaki. Padayon ang pag-atubang han komunidad hit LGBTQIA+, hin diskriminasyon. Paano man po ito na-reactan imo family and imo friends knowing iba't imo gina-express na identity? Actually at first akon childhood hatawo manggod kun iba ting panggawi, iba ting panggiyos. Like you seem different to them. Saan tayo yung papabulig? Di pang babae manining ang kulay? Male anak postura talaga na pero as I was transitioning, I acknowledge nga, diri talaga ako kuya, diri ako lalaki, like I'm an ate. So basta iba kaira, at era mga gini-expect, era mga norms, era mga standard, himo ka ba nga makatarawan. Pero akon like that, like naging normal adto akon. Kay I thought as a child and during childhood, my experience nato niya nga tanan. Until such time nga bagat okay, I came to realize nga diri normal. Like that was one way of discrimination, bullying, ngan humiliation in front of many people. Pero halayuhin ni, may adagi hapon kusog ngan paglaom. Bisan pamansigngon nga karawat hiuwek hit iya pamilya, di kang hansyahan pa. Diri lagi hapon maiiwasan nga diri hiya makabatihin duro dilain nga mga yakan. So, if comfortable pa imo sharing, pwede ka po ba mag-sharing one worst experience mo or challenges, struggles that have you faced because of your identity? Oh, I don't know if this is the worst, pero I remembered someone like she was a family to me, and I was not expecting that she nga up to the point nga di lagi ba niya ako karawat. Kuya, timsulod di ka na angoy. Itim braso, bagat ka ng tatay. To the point nga iyak kinti tinawag nga kuya, pero nakapanbabae na ako naksulot. Then bagat nabuisit na ba ako, sorry for the term, pero bagat nabuisit na ba ako kay ginihimo na la kasi niya nga mapatarawan. Day, maaram kay Kuya Uwek na ba yun? Balagad! Yan ang nga panahon, para mo, paano hit society nakikita it mga tao nga member hit LGBT? Actually, feeling ko still same han the past. Like amo malagya good man la mas damo namang good yan na kasi it
tawo nga nakikigbisog para to not only to fight for our rights but also for us to be acknowledged in the society that we live in, not only in the rainbow community but the whole society katawhan nala kay mabayot, malalaki, matumboy, mababae. We are all human. Bisan pa man nga nagtitikada mo na ang sosyal nga pagtanggap, waray lagi hapon national nga balaod na nagtutuman hin full protection para ha mga miyembro han LGBTQIA+. We are all human. So, ito, bagat amo ito't ginihimo, yan na, ngan, it's good nga there has been a change from the past. Yan na, pero it may be a little change kay bagat yan na people are way more accepting damo yan na mga success stories in mga of the rainbow community with the straight people, damo yan na mga families that would accept their child even if he or she is a lesbian or a gay, like iba yan na itpagtagad hit mga tao, hit members of the LGBTQ+IA community. It's just that still di lagyap nawawaraan pandaot, ang pangungutya, and discrimination, humiliation, and bullying in the community. Haamon. Personally, gusto ko as a transgender woman manggod, given nga we just want love from everybody in the community, if not from the rainbow but nga tanan nga mga communities ba, we want love. Siguro an thing pride and self-love is just like being you, like dili mo man kinahanglan magpakatamak kini mga tao. You just have to be you always and everywhere. Kay Itawo will fully embrace the real you if you love and if you take pride of who and what you are. Like, mas nakikilala ka hit mga tao, ngan mas na tatak kahaira kung ano talaga din papakita, balay man or ibang mga communities. Because that is who you are. Basta maging genuine ka la and di rin mo kinahanglan magpinanamak sa ibang tao. Basta for them to like you, for them to you just have to be you. And I believe nga we, the members of the LGBTQ+IA community, are not that simple nga mga tao. They are the people who are complex. They are full of talents, full of creativity, innovativeness. Ngan, masisiring ko talaga nga ako, I can be a one man or one woman thing. Nga kaya ko himuon bisan basta maupay hiya nga mga buruhaton for other people and for my family and for the young ones. Para haimo, what does the term mean sa breaking boundary means para imo? Breaking boundaries. Paano ba? This feeling ko is being able to break all the standards and norms hit mga tao of what they think of you as a member of the LGBTQ+IA community. Sugad na lahit. People hanuna ngananya na would always think that we as members of the LGBTQ+IA community, not only the trans but also the gay people and mga tomboy and all, would always say nga we are a salot ta lipunan, a disgrace to the family, bagat ibabat pagkitahay mo, you are not part of the normal. Tikang hakasakit, buhat an kusog, nganya na, klaro an kamatuuran, an irap pagkatawo may lugar hindi nga kalibutan, waray sala an irap pagkatawo, sala an kalibutan nga diri nakakaintindi. Nganya na, panahon na para han pagkarawat. Amon lagud man is diri lagud man kami diri lagud man as sa an amon
gagawi, hay yung mga gini-expect. Hani yung mga standard of living. Kay kami, we live on a, anto bagat ingin nga pamaagi nga, maaram kami. Ngan, we live on our, we live with our lives nga, to the point nga, we need to express ourselves. We need to be out with our gender, and we need to be out, and we need to be, inyan nga, loud. Kay, just like them, we are people. Hira, nag-express tira kalugaringon as the straight individual. How about us nga, we belong in the rainbow community. So, we need also to express ourselves. Good man la, ang pinagkaiba kay ang mga nakadiha rainbow community is way more loud than them. We choose this gender, we choose this life, and di rin namon kinahanglanin mga tao to instruct us with what we will do. Kaya we have our own lives. Just like the straight people, they have their own lives. So if you want to be loud, then be loud. Pero kami, never